Дзӕуджыхъӕуы гарнизоны тӕрхондоны та абон дарддӕр кастысты Ӕлбегаты Зелим ӕмӕ Сланты Асланы хъуыддагмӕ. Куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй сӕ азымджын кӕнынц Цхинвалы цыппӕрӕм гарнизоны офицерты фӕнӕмынӕй. Абон тӕрхондоны радон ӕмбырд кӕронмӕ ахӕццӕ. Йӕ архайджытӕ фӕстаг хатт бацархайдтой сӕ рӕстдзинад бафидар кӕныныл. Нӕ уацхӕсджытӕ дӕр уыдысты ӕмбырды ӕмӕ сын дӕттӕм ныхасы бар. Рӕстӕг дыууӕ сахаты. Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон гарнизоны тӕрхондонмӕ та ногӕй адӕм ӕрбаивылдысты. Ӕгас Цӕгат Ирыстон дарддӕр йӕ хъус дары ацы уголовон хъуыддагмӕ. Адӕмы уырны, слестгӕнджытӕ ӕмӕ тӕрхонгӕнӕг дӕр Сланты Арсен ӕмӕ Ӕлбегаты Зелимы ныхмӕ сты, уый. Азымджын сӕ кӕнынц, дыууӕ офицеры кӕй фӕнадтой, уый тыххӕй. Фарсхӕцджытӕ ууыл разы не сты. Нӕ Ирыстоны фӕсивӕд сты ӕгъдауджын мӕ кадджын лӕппутӕ. Мӕ кӕмдӕр фсады вӕййы ахӕм хабӕрттӕ ӕмӕ офицертӕ дӕр сӕхи раст нӕ фӕдарынц. Мӕ нӕ лӕппутӕ чи сты, уыдон сӕ тырыса уӕлахиз дарынц. Мӕ сын Уастырджи сӕ ӕххуыс кӕнӕг сӕ хъуыддӕгты мӕнӕ дос хъуыддаджы мидӕг. Мӕ рӕстдзинад хъуамӕ уа. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕнаххостӕ нӕ кӕнын, нӕ, фӕлӕ уыйбӕрц ӕфхӕрддзинад цӕмӕй райсой, уый сын не мбӕлы. Ӕмӕ мӕ фӕнды хой ӕмӕ суды тӕрхоны лӕг дӕр ӕмӕ паддзахадон аххосджынгӕнӕг дӕр хъуамӕ ӕрцӕуа иу хатдзӕгмӕ ӕмӕ уыцы кӕстӕрты рауадзой, сӕ цард сын ма халой. Хъуыддаг ӕцӕгӕйдӕр ныддӕле-уӕле ис. Бархъахъхъӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕвдисӕнтӕ ӕмӕ хъыгдард баййафджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты сӕ ныхӕстӕ нӕ фӕинӕрдӕм кодтой. Абон ма уый уӕлдай хатт рабӕрӕг. Зӕгъӕм, хъыгдард баййафӕг Зайнудиновыл сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕхсӕз уӕззау цӕфы суад. Фӕлӕ йыл цалдӕр цъӕрӕмӕхсты йеддӕмӕ нӕ уыд. Ныццавта, дам, йӕ Ӕлбегаты Зелим. Куы йӕ бафарстой, афтӕ куыд, зӕгъгӕ, уӕд Зайнудинов йӕ буар чысыл ма бахъӕуа ӕмӕ ӕфсӕйнагӕй конд рахуыдтаид. Иннӕ фарста, Катрич дам-думтӕ цӕмӕ дзуры? Абон иу хуызы, райсом та ӕндӕр. Фӕстӕдӕр ӕй йӕхӕдӕг рахъӕр кодта, чидӕр ӕй тыххӕй афтӕ дзурын кӕны. Стӕй уалынмӕ Катрич ӕрбасатар ис. Афтӕмӕй уый у сӕйраг ӕвдисӕн. Ахӕм митӕ акодта Патик дӕр, уымӕн дӕр йӕ ныхас дывӕр у. Уӕдӕ Зайнудинов дӕр ӕрмӕст иу цӕфы цъӕхы цӕмӕ бахъаст кодта. Хъахъхъӕнджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ уый уыд батальоны командӕгӕнӕджы уынаффӕ, ӕмӕ ахӕм дам-думтӕ бирӕ. Сӕ хицауадмӕ хъусгӕ ничиуал кӕны. Ӕмӕ уый ма сын иунӕг вариант уыди мӕ ахӕм митӕй, показательный хабӕрттӕй сӕ дисциплинӕ хӕрдмӕ куыд систой, уый тыххӕй уыцы дело сарӕзтой, уыцы уголовный хъуыддаг. Бархъахъхъӕнджыты уырны, тӕрхондон уынаффӕ рагӕй рахаста. Разныхасы тӕрхонгӕнӕгӕн бауайдзӕф кодтой, хъуыддагмӕ ногӕй ӕркӕс, зӕгъгӕ. Ӕгӕрвӕндон кӕй у, уый тыххӕй ма слестгӕнӕг суанг Ӕлбегаты Зелимӕн йӕ адвокаты дӕр ивын кодта. Уыди йӕм йӕхи адвокат, ам ӕй зонынц иуылдӕр, ардӕм хца хӕссы, афтӕ мын чидӕр адӕм афтӕ дзурынц, зӕй не рхъуыды кодтон. Уыдон иуылдӕр адӕм дзурынц. Мӕ тыххӕйты мын уыцы адвокат адвокаты предлагать кодта ӕмӕ Слестгӕнӕг йӕхи афтӕ кӕй дардта, уымӕй дӕр хатдзӕгтӕ скӕнӕн ис. Сӕ ныхмӕ тӕрхон куы рахӕссой, уӕд иуӕн дыууӕ азы ахӕстоны фӕбадыны тӕссаг уыдзӕн, иннӕмӕн ӕртӕ. Кӕронбӕттӕны уынаффӕ бӕрӕг уыдзӕн райсом. Гогаты Марат, Джиголаты Каринӕ, Кодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.